Мықә ашҭаҿы Аиааира амш иадҳәало ауснагӡатәқәа рымҩаԥгаразы уажәнатә аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Идырхуеит ашҭақәа, ишьақәдыргылоит асцена, иҟарҵоит ахәаԥшцәа рзы атәарҭа ҭыԥқәа, иаздырхиоит аҽырҩырҭа адәы. Ҳара ҳзыҳәан абри аныҳәа, ари еиҳау ныҳәа ҳамаӡам. Ганкахьала гәырӷьароуп, даҽа ганкахьала гәарԥшаауеит ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ахьҳацым азы. Ҳажәлар ааины игәырӷьарц, аҽыҩра ԥшӡахарц, пату еиқәырҵарц абри ҳҭахуп. Гәык-ԥсыкала бзиала шәаабеит ҳәа раҳҳәарц. Цәыббра 29 рзы имҩаԥысуа аҽтәы спорт хәмаррақәа рыҽрыладырхәуеит Очамчыра араион аҽыбӷаҟазацәа. Аныҳәатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иазгәаҭоуп акәашаратә, ашәаҳәаратә ансамбльқәа рықәгыларақәа. Иара убас еиҿкаахоит еиуеиԥшым амилаҭтә хәмаррақәа. Иҳамоу ажәытә хәмаррақәа абарҭ зегьы амыӡра азыҳәаны, абарҭ рыҳаҭыр ашьҭыхра азыҳәан, аимҵакьачоума, ахаҳәаршәроума, аркьылоума, аԥсуаа зегьы имҩаԥыргоз абри амырӡра азыҳәаны, убри азы аԥшьгарагьы мҩаԥгахеит ара Очамчыра араион аҟны. Иазгәаҭоуп иара убас аныҳәа аҽны амилаҭ чысқәа рцәыргақәҵа аиҿкаара. Аныҳәа иаҭаауа асасцәа урҭ ргьама рбар рылшоит. Ауснагӡатә еиҿкааҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит аныҳәа аинтерес аҵаны имҩаԥысып ҳәа. Иахьа аныҳәа ҳазыхиоуп ҳәа сҳәартә сыҟоуп, Очамчыра араион Мықә ашҭа, амза 29 сентиабр азы имҩаԥаҳго Аиааира амш иахьӡала. Аҽырҩырҭа еиқәҳаршәеит, хымш ҵуеит аусура ҳаҿуижьҭеи, иахьа хәыҷык ҳагуп ҳалгарц аиқәыршәара, ааԥхьа раҳҭоит изҭаху зегьы. Уажәы Мықә ашҭаҿы имҩаԥырго рыцқьаратә усурақәа ирыдҳәалоу ахарџь араион ахахьы иагеит. Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.